Oğlum bu adreste 11 diyordu. Burada tabelada çıkmaz gösteriyor. Ben anlamadım ki burada ne evi. Burası bildiğin orman mı oğlum? Gerçi zengin adamın ormanı da olur. Normal. Sen devam et usta. Oğlum ormanı olan adamın kesin güvenliği vardır bahçesinde. Onu da aşmak lazım. Neye kızdın yine? Ne dedin? Ne? Yok kızmadım. Şaşırdım. İlk defa doğru bir şey söyledin lan. İlk defa da değildir be usta. Ne yapalım? Biz başlayalım. İstersen içeride yiyelim ha. Ne dersin? Vallahi benim şimdiden kafam şişti. Yaşlıyım ya, yaşlılık işte. Hadi gel. Oğlum iyi fikir, güzel fikir de bunlar yiyecek mi bu numarayı dersin? Yediririz, gel sen. Alize Hanım için kargo. Ben alayım. Elden teslim etmemiz gerekiyor. Bir de imzasını falan da alacağız ya. İşimiz biraz uzun. Doğum günü hediyesi mi? Tam üstüne bassın abicim, doğum günü hediyesi. Aynen. İyi madem, buyurun. Kolay gelsin. Babam prensesi için her şeyi düşünmüş. Çok şey kaçırdınız. Evet, hediyeler şu tarafta. Tabii benim de arkadaşlarıma bazı hediyelerim olacak. Şu tarafta da... Sürpriz. Ne işin var ya senin burada? Şimdi de eve basıyorsun sen, şehir eşkıyası. Aa, bu tamirci çocuk değil mi? Vallahi o. Ay, yakından daha yakışıklıymış. Ay bu Yunan heykeli mübarek. Hakkımı almaya geldim. O çarpıp kaçtığın arabanın yaklaşık 300 bin lira masrafı var. Tamam, sen şimdi git, ben halledeceğim. Tamam, git. Paramı almadan şuradan şuraya gitmem. Ya ödeyeceğim diyorum. Tamam, git hadi. Bayan, önce belin ayağın rahat dursun senin. Sana güvenir miyim ben bir daha? Paramı şimdi vereceksin. Alize ne oldu? Bir sorun mu var? Kim bu adam? Serkan ben, sorun falan yok kardeşim. Hadi işine bak sen. Ben işime bakıyorum zaten, sen merak etme. Siz neredensiniz ya? Okuldan falan olmadığınız belli. Biz hayat okulundanız dostum, bilmezsin sen. Ne? Gerçekten bilmiyorum ya. Anlatsana biraz. Fizik öğrencisiyim de ben. Anlatayım. O zaman şunu bilirsin fizik öğrencisi. Newton'un birinci yasası. Net bir dış kuvvet etki etmediği sürece duran bir nesne durmaya devam eder. Bak, duruyorum. Hadi efendice işine bak. Etkilendim. Ne oldu? Sen böyle çöpten fizik kitabı falan mı buldun? Dur birader dur. Koskoca Newton'un bir tane yasası olacak değil ya. Bak daha güzeli geliyor. Eğer iki cisim etkileşiyorsa birinci cismin ikinci cisme uyguladığı kuvvet, ikinci cismin birinci cisme uyguladığı kuvvete eşit ya da zıttır. Nasıl ya? Böyle. Eşek tarihçi fizik dersi. Eşek Newton olalı böyle kafa görmedi. Lan bırakın oğlum lan beni. Bırakın lan! Bırak! Bırakın lan! Bastı savaşı! Parti başlıyor. Abi Newton'la imtihanı. Teker teker gelin lan. Teker teker gelin oğlum. Aa, ne oluyor ya? Eşek kim bu tamirci? Önden. Sakin ol. Bırak. Önden. Aa, ne oldu çocuğum? Bıraksana. Bıraksanıza. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ne oluyor? Baba bir şey yapsana. Partimi bastı barbar. Bekletin dışarıda, geleceğim.
Bırak. Bir daha karşıma çıkma. Ne diyor bu ya? Kim bu? Ay, ne bileyim babacığım, geldi dandun girişti işte herkese. Yalan söyleme Alize. Ben her şeyi duydum içeriden. Çocuk kaza dedi, araba dedi. Ne oluyor? Çabuk anlat. Ya tamam ya, sonra konuşuruz. Ya, izin verirseniz doğum günümü kutlamak istiyorum. Gül, Nazife, toplasanıza şuraları. Nazife, Gül! Kim bu çocuk? Halan neden bahsediyor? Kaza falan diyor. Niye bastı partiyi? Ufak bir kaza babacığım, konuşmaya değmez. Şimdi anlatacaksın. Ya Alize çocuğa vurup kaçmış işte ya. Babacığım bunu sonra konuşalım, tamam mı? Hani partim var ya, arkadaşlarım bekliyor. Parti falan yok. Parti bitti. Baba. Parti bitti!